пищевая сода, да? Сок сода. Пошла там. Йод. Жарым. Жарым қашық болады. Вообще средство такое, с любой болезни. Жатый на спирт кетти. Йод кетти, сарперик с водой. Спирсент. Что там уже? Шуның бары помидорға беріледі, азыр пальман көмейіне беріп қойым. Мұны шашыратты беріп керек бірақ. Енді шашыратты қызым ұшып жатады. Өзім дізашымыға тұра келіп атады. Бұған. Сүт. Сүт бір сақ болып қалды, еріп. Потом да. Пирог. Чай пирога да я пошел. Должен мне. Ну что, да? На какие-то лети вечах мы попали. Потом мне мы. Пили банка рыб. Я выбрал на шнели веком. Я на манилиоз. Черепкеткен, втородент. Орлар да был турбайт. Шел азыр. Ол 10 литр суға ошылат. Пәмдер қоча сыратамаса, жамғыр жаған жатат. Шын-шын жуып кетпесін деп. Жанды қошып қойдым.